ma olen nüüd aga selleks , et see päev väärikalt kokku tõmmata , palunud enda juurde siia Digitark Live stuudiosse Kristi Saaremetsa ja Andres Peetsi Wungi eestvedajate esindajatena siis . ja Marko Lepiku , kellel oli üks äärmiselt põnev vestlusring täna siin päris alguses vedada . ja teie rääkisite siis sellest , millest tegelikult Eestis üldse rääkida ei tohi . Marko , ma alustaksin kohe sinust ja küsiksin , et millest siis Arvamusfestivalil rääkida ei tohi ? No ma arvan , et Arvamusfestivali korraldustiim ise ja me kõik loodame , et Arvamusfestivalil rääkida tohib kõigest , et selle ala teemapüstitus , ta küll kavas ei olnud jutumärkides kirjutatud , aga see on mõeldud selles mõttes sihuke jutumärkides provokatsioonina . et see konks , mida me üritasime õhku visata , käis pigem sedapidi , et miks on nii , et mõnede teemade puhul me kipume ennast ise ette tsenseerima . me tahtsime ka publiku käest küsida , et kas ainult mõnedele inimestele Arvamusfestivali toimkonnast ja minule ja veel paljudele inimestele , et meile tundub , et niisuguseid asju on , aga et kas inimestele ka tundub ja publikust üks pool tõstis käed püsti , et tõesti neid teemasid on , mida tegelikult käsitleda ei ole okei , et sa oled kas eos sildistatud rumalaks või hulluks või mida iganes . ja tahtsime kaevuda niivõrd mitte poolt vastu argumentidesse , vaid et miks see nii on ja kuidas me saaks teha , et see oleks teistmoodi . kas selle vestluse käigus selgus ka , et mis siis on Eestis täna sellised teemad , millel me pigem püüame pea liiva alla peita ? ütleme , neid me üksikuid teemasid publiku käest ei küsinud . küll aga me palusime neil endil hinnata , et kuidas , kas neid teemasid on . kogu publiku käest me küsida ei jõudnud , nad ütlesid , et neid teemasid on . me ka seda välja selgitada otseselt ei püüdnud , me lihtsalt viskasime neid ise õhku , et noh , et ma võin proovida mõnesid näiteid tuua , et noh , taustal enne siis igaks juhuks , et noh , et küsimus ei ole selles , mida keegi arvab parasjagu või kas mina olen ühel või teisel seisukohal , aga miks on nii , et näiteks noh , mingid julgeolekuküsimused , et me ei tohi lihtsalt küsida , et kas näiteks see , et meil on siin liitlasvägede sõdurid ja võib-olla ka raskerelvastust , see peaks meie turvatunnet suurendama . äkki see hoopis õõnestab meie turvatunnet , lihtsalt küsida seda küsimust ja mitte olla kohe nagu riigi vaenlasena seina külge löödud . küsida sellist küsimust või julgeda küsida küsimusi sellise intensiivse rahvusluse kohta . et kas see on midagi toredat ja head , mis meid koos hoiab või on see midagi natuke patoloogilist , mis võimaldab meil muutuda suletuks ja ksenofoobseks . või noh , kuni selleni välja , et näiteks Arvamusfestivali tiimist öeldi mulle , et korralduse poole pealt näiteks taheti panna vist eelmine aasta või millalgi debatti püsti , et saaks argumenteeritult rääkida , no näiteks väikelaste vaktsineerimisest . aga teine osapool ei julgenud lõpuks debatile tulla , sest ta kartis , et ta lihtsalt mitte argumentide mõttes , vaid isiklikult häbistatakse või tembeldatakse ette kellekski või millekski . et seega , miks me ei saa rahulikult debateerida ilma argumentumat hoominem ehk siis inimest ründamata teemast rääkida , vaid selle asemel lähme isiku kallale või siis anname järgi oma emotsioonidele , et me rääkisime ka sellest emotsionaalsest regulatsioonist varju , et mida siis teha , kui alguses tuleb viha , aga tegelikult tahaks , et saaks rahulikult rääkida . andsite praktilisi näpunäiteid no, ka kuna... , hinga sisse-välja . me ei jõudnud päris selleni , aga kuna laval üks osalejatest oli ka praktiseeriv psühhiaater , kelle üks põhiteemasid on nii-öelda vaimne vorm , et Helena Lass , et siis jaa , me rääkisime tõesti sellest , et selleks , et teistmoodi diskuteerida , asjadest rääkida , see eeldab seda , et inimesel on võime ära tabada seda , et mõnes mõttes võib-olla on normaalne , et sinu seisukoht näiteks mind riivates mind alguses vihastab , aga ma ei pea ju sellele vihale järgi minema . ma võin selle kinni püüda ja valida teistsuguse reaktsiooni . asi , millele ma ise osutasin , et ma mäletan , ma panin Facebooki , postitasin ühe professori artikli , mis puudutab kuidas lahkelt kritiseerida . ehk siis , et me võime olla täiesti eri arvamustel , see tuli sealt ka lõpuks nagu välja , et sulle meeldib sinine värv , mulle meeldib must . see , et me diskuteerime , ei pea lõppema sellega , et ma olen nõus , et sinine on parem või must on parem , see on absurdne küsimus . aga meil on vaja edasi elada siin koos ja üksteisest aru saada . ja me jõudsime selleni , et kuidas nagu tolerantsi tähendus ei ole tingimata see , et
mulle peab hakkama sinine värv meeldima , aga ma tolereerin seda või ma saan aru , kust sa tuled oma tõega ja miks see nii on ja me ei karga üksteisele kõrri ja oleme võimelised siin koeksisteerima . ja noh , ehk siis neid praktilisi näpunäiteid , noh , me selle aja jooksul ka nii palju ei jõudnud , aga mõned asjad , et lihtsalt katsuda tehniliselt rohkem argumenteerida . ja võib-olla ka tähtis asi , mis sealt välja koorus , et võib-olla domineerivat seisukohta omaval ühiskonnagrupil , noh , mis on siuksed asjad , mis on justkui truismid rahvusluse koha peal , julgeoleku koha peal , mis iganes . kas me võime nagu ühiskonnana äkki olla jõudnud sinna punkti , kus me oleme nii kaugele arenenud , et enam ei ole teismeline ühiskond , et me saame olla natuke suuremeelsed . et selles mõttes suuremeelsed , et mul on domineeriv seisukoht , aga kas ma saan rahulikult kuulata , ilma ennast ohustatuna tundmata , neid nii-öelda vähem esindatud või nõrgemaid seisukohti , et noh , publikust tuli arvamus , eks ole , et kui me seda ei tee , siis mingi grupp inimesi , neid gruppe on Eestis , nad lihtsalt lõpuks ei teegi häält ja nad lihtsalt kommunikeerivad ainult omavahel ja lähevad kuhugi vaikselt eemale . et selleks , et siis sidusus tagasi tuua , noh , et kuidas me saame tekitada olukorra , et jõuline seisukoht ei kaitse ennast agressiivselt , vaid väärikalt . järgi andma ei pea , kuigi noh , võiks , kui seal on äkki mõistlik argument , et kuidas viia see teema argumentide peale ja vähem emotsioonide peale . no see oli nii-öelda festivali avamiseks pigem hea toon . suhteliselt sügav teema no. . no meil on kõigil hea meel vaadata siin ümberringi , et neid inimesi on kogunenud siia sadu ja sadu , keda needsamad küsimused tegelikult ju huvitavad ja kes tahavad neid siin kuulata ja kaasa arutada . aga me oleme ju päev otsa tegelenud siin sellise pehme teemaga nagu innovatsioon . Öelge , Kristi ja Andres , kas innovatsioonis on ka teemasid , millest täna pigem ei tahaks rääkida ? ma arvan , et ses suhtes innovatsioon , nagu Marko ütles eelnevalt , et innovatsioon läheb väga hästi siia samamoodi arvamuse konteksti , et innovatsioon minu arvates tähendab väga palju suhtumist ja avatust nii-öelda juba selle sees . ja avatust nii-öelda just dialoogile , diskussioonile  ja tihti , mida võib näha nii-öelda arvamust avaldades , on see , et kõik avaldavad arvamust ja tihti kaob ära see pool , et kuulamisvõime on ju . et läbi selle diskussiooni innovatsiooni poole peal , mis me täna oleme siin teinud , samamoodi tekivad uued arvamused , uued mõtted . ja oluline on , ma arvan , see , et just mitte nagu vastanduda , vaid oluline on nagu mõista teiste poole nagu seisukohti , nagu Marko ka mainis . jah , ma arvan samuti seda , et innovatsioon on hetkel sihuke väga hot topic nii-öelda ja seda tuleb lahata , aga ma arvan , et seal ei ole ühtegi sellist tabuteemat , mida ei tohiks julgeda siis puutuda , et läbi uuenduse asjad arenevad , tihtilugu lähevad ka paremaks  ja kindlasti ei tohiks seal olla ükski teema nii-öelda tabu või et sellest me ei tohiks rääkida või seda me ei tohiks edasi arendada ja paremaks teha . et üldjuhul ikkagi võiks ju seisneda kogu see innovatsioon millegi paremaks tegemisel , millegi noh järgmisele tasemele viimises nii-öelda . Kui debatti tahaks teha , siis kohe saaks väga hea debatti alustada . Ja õnneks on meil ka saateaeg piiratud ja debatid jätkuvad nii-öelda telgi taga ja muruplatsil . Me oleme siin paar puud ilusti pehmendanud ära , neid saab kallistada ja nende puude ümber hiliseid debatte pidada . aga paranda mind , Kristi , kui ma eksin , aga mulle tundus , et täna sa kuulasid väga hoolega kõiki neid tänast kolme teemat . et kõige rohkem siiski kuulajaskonda kogus panganduse teema . ma ise tõdesin sedasama asja , et muidugi paneel juba oli väga-väga eeskujulik ja suur ja terve see ala täitus üks hetk imekombel tohutu rahva hulgaga ja siis ma ikkagi lugesin seda nii-öelda teemapüstitust veel ja veel ja siis ma just vaatasin , et see on jube kihvt , et laval olid sellise traditsioonilise nii-öelda valdkonna esinejad  aga olid siis kõrval kohe ka nii-öelda startup idest välja kasvanud siis uuendusmeelsed panganduse nii-öelda nagu lõhkujad nii-öelda . et see vastandumine juba nagu sellise juriidilise keha poolest või kuidagi sellise , mitte juriidilise keha poolest , aga vormi poolest on hästi kihvt ja see , ma arvan , see on väga popp teema hetkel ja seda oli ka näha siit , et väga palju huvilisi oli . no raha on teema , millest tohib ilmselt alati ja peabki alati rääkima . raha on alati vähe ja mõnel on liiga palju ja see on põnev
Ütle , mis andis kokku tänane päev vungile juurde , kas tuli vunki juurde või võeti seda pigem vähemaks ? ma arvan , et vunki tuli kindlasti juurde , et vunki tuli siin alal juurde ja tuli paljudele inimestele , kes siin niisama ka ringi käivad , et ma käisin ka erinevatel teistel aladel kuulamas , et vungile ma võtan kaasa siit selle , et see startup pluss vanad versus uued vormid , see sünergia koostöö , et see on päevakajaline teema . Sellest tuleb rääkida ja neid kokkupuutepunkte kindlasti on ja see annab nagu kindlust ja tunnet , et vunk on ikka üks väärt asi , kindlasti seda annab juurde . Vungi raames me arutame homme veel kolmel väga põneval teemal . Andres , ütle , mis saab pärast seda vungist ? Vunk elab edasi ja vunk läheb veel vungilisemaks , et mis me tegelikult tänase ja homse päevaga , mis me soovimegi saavutada , on ju see , et tekiks rohkem diskussiooni just nendel teemadel , kus meie nii-öelda telekomis täna tegutseme . et tekiks seda dialoogi nii-öelda erinevate siis kas väikeste , suurte ettevõtete , avaliku sektori , kolmanda sektori vahel ühes valdkonnas rohkem , et ei oleks nii , et ühes väikses Eestis on väga palju ühes valdkonnas tegutsevaid erinevaid osapooli , aga kõik pusivad lõppkokkuvõttes ise . et olgu see energeetika , olgu see ökoteema , nagu täna oli , et neid diskussioone tekiks rohkem . tegelikult nüüd konkreetsem üritus , mis meil kohe tuleb augusti lõpus , on nädalavahetus , kuhu me ootame kõiki innovatiivseid ja ettevõtlikke inimesi kohale , kes soovivad tegelikult telekom ja IT maailma nii-öelda lõhkuda või mõelda välja uusi ärisid . ja see on koht , kus saab üksi tulla või koos meeskonnaga tegelikult nädalavahetusel teha midagi uut , prototüüpida nii-öelda startup'i mõistes ja võib-olla pärast seda on võimalus ka millegi uue ärini või uue võib-olla mitte ärilise mõtte , võib-olla sotsiaalse nii-öelda taustaga IT-lahenduseni jõuda , et miks mitte . mis aitab kuidagi võib-olla telekomi maailmas järgmisele nii-öelda tasemele jõuda , et . Te olete olnud nüüdseks juba tunnistajad kahele sellisele garaažiüritusele , et on teil juba väike lootusekiir kuskil , et tegelikult sellest vungi rohkem kui pool aastat kestvast pikast protsessist sünnib midagi tõeliselt innovaatilist ja uut ? jah , tõsi on , et eile õhtul kella 10 ajal siis lõppes veel üks sihuke ideegaraaž , kus inimesed saavad tulla enne seda augusti lõpus toimuvat finaalarenduse nädalavahetust . me otsisime enne sõna häkatonile eestikeelset vastet , et see on päris hea challenge järgmisele sõnausele . et arendus nädalavahetusele , et ära sa märgi , oli küll päris paar sellist toredat mõtet , mida edasi mõeldes võib tulla sealt nii-öelda järgmine , nagu on TransferWise panganduses mõte , idee , mis pannakse seal idanema ja sellest kasvab midagi väga kihvti . me kõik loodame seda . ma nüüd selleks , et korrektselt see viimane saateosa ja paneel siin kokku võtta , küsiksin teilt kõigilt või annaksin teile kõigile võimaluse , Marko Lepik , kuidas tänane päev kokku võtta ? päev vist veel kestab , eks ole , et need magusamad palad jäetakse iga päeva õhtusse , et . Neid me üle ei kanna . Neid üle ei kanta . kuidas võtame kokku , mulle tundub , et Arvamusfestival on siin kolme aastaga kasvanud uskumatuks , vingeks , suureks asjaks , et siit kaamera tagant , eks ole , kaamera näitab , mis siit paistab , aga siin taga on praegu džässiklubi , kus küll elus muusikuid hetkel ei ole , aga muusika mängib . Siin on nagu festivali melu , et siin on toiduala , teisel pool toimuvad tõsised diskussioonid , et ma just tulen ise ühelt , mis käsitles alkoholireklaami ja kõike muud , et  tundub , et nagu ütles üks mu tuttav , tuleb meelde , et üks tuttav ütles just , et tema jaoks on tõesti kummastav , et kuidas on võimalik , et reaalselt see asi toimib , et eestlased tulevad kokku , noh , meil on 100 stereotüüpi enda kohta , millega me ennast meelitame enda negatiivsete stereotüüpidega , kummalisel kombel , paradoksaalselt . ja tuleme siia ja naudime ja inimesed tahavadki rääkida ja teha , et see toimib , aga ma arvan , et see sõnum kokkuvõttes ongi , et nagu toimib ja see on nagu uskumatu täiesti , väga äge . siin me oleme .
ma olen esimest korda Arvamusfestivalil ja ma olen tõsiselt nagu pahviks löödud, et see nii-öelda aura ja energia, mis tegelikult siin erinevates diskussioonides on ja kuidas kõik inimesed tegelikult tahavad panustada oma arvamusega või on valmis kuulama, et see on nagu imetlusväärne ja muidugi ilm on täna suurepärane olnud, mis on nagu seda kaasa aidanud. Et mina ütlen nii, et ma käisin, ma arvan, umbes 6-7 erinevalt niisugused arvamuspaneelid läbi ja kõikidest oli midagi nagu juurde võtta, mida ma varem nagu ei teadnud või mingit uut mõtet, mida ma varem nagu ei osanud kuidagi vaadata, et kindlasti väga põnev ja soovitan kõigil tulla, et kindlasti tulen järgmine kord ka. Sama siin, et see on minu esimene arvamusfestival ka, et kui ma eelmine aasta sellest põgusalt kuulsin, siis kõik tuttavad, kes käisid, rääkisid, et sihuke arvamusfestival, et kindlasti peab minema, et see kord toob nii töö kui siis vaba tahe mind siia ja ma olen väga-väga meeldivalt üllatunud, et siin on tohutult palju inimesi, siin on nii palju erinevaid platse, vahepeal on selline tunne, et kõlarid on suunatud niimoodi, et napilt kuuled veel seda, mis seal laval toimub, et seda diskussiooni on siin hästi palju, et kõige kihvtimalt muidugi on alad, kus on vastandumist, kus on julget väljaütlemist ja siukest väga ägedat teemapüstitust, mis kutsub ka publikut rohkem kaasa mõtlema kui siuke natuke pehmem võib-olla teemapüstitus. Väga hea, me ootame põnevusega homset päeva. Homme me alustame saatepäeva kell 11 ja kella 12 alates hakkab siis Wungi innovatsiooni alal esimene vestlus, klubi ja startupid ongi kohe homme päeva alustamas. Vastamisi siis suur ettevõtetega, jah? Ei ole vastandumist. Noh, koos. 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 14.30 räägime interneti asjade maailmast ja sellest, et kui palju seda interneti meie ümber mahub. Ja noh, võib-olla sellest ka, kuidas ta vahel katkeb. Ja kella 5 õhtul millenniumi lastest ja nende viisidest ja huvidest oma meelt lahutada. Meie siit otse stuudiost täna lõpetame. EMT Live kanal ja Digitart Live jääb teiega terveks sööks. Ärge unustage vaadata kordusi, kui teil jäi täna midagi nägemata. Ja ärge unustage koos meiega tweetida, faceida ja Instagramida hashtag Wunk AF15. Homme jälle.